Mreḥba yes-k, mreḥba yes-m, azul fell-awen, sslam n Ṛebbi ad yili fell-awen, ad yili akked yal yiwen d yal yiwet i ad d-yeṭṭafaren di lweqt-agi, neɣ yettwalin la vidéo-agi. Donc, d gma-k Racid, neɣ d gma-m Racid, acḥal-agi ur d-xdimeɣ ara akkagi tiɣri, neɣ ur d-uriɣ acemma, neɣ ur d-hdireɣ. Surfet-iyi leɛnaya-nwen, d taswiɛt ur nserreḥ ara, parce que, voilà, beddleɣ axeddim, donc ibeddel, voilà, ddeqs leḥwayeǧ, ddeqs les circonstances, ama d leqdic, ama d ayen nniḍen et tout, ddeqs akkagi leḥwayeǧ i, voilà, ur nserreḥ ara, neɣ ur nefki ara taswiɛt i wakken ad partageɣ akkagi lḥaǧa, mais aql-i uɣaleɣ-d ar ɣur-wen, nḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ. Nesɛedday-d akkagi tiswiɛin, des fois d takessart, des fois d tasawent, des fois, mais ma sɛednaɣ nekkni i t-isɛan deg igenwan, i t-isɛan di mkul amkan, d netta kan i yettḥadaren fell-aɣ, d netta kan i yesseḥbibren fell-aɣ, u d netta kan i ɣ-yettawin deg iberdan-is, i ɣ-yesselmadayen lewṣayat-is. Donc, mreḥba yes-k imi ma yella terziḍ-d akkagi di lweqt-agi. Donc, ass-agi, enfin, ass-agi, ça fait quelques jours ayagi, enfin, sɛiɣ akkagi lḥaǧa, enfin, nesɛa toujours leḥwayeǧ akkagi nettcarik-itent, nettɛica-tent akked Sidi Ṛebbi, mais lewqat, neɣ lewqat yellan di tmurt-nneɣ, lewqat ad d-tesɛedday tmurt-nneɣ, c'est-à-dire, d lewqat ttesyiɣ ad ten-waliɣ, neɣ ad ttesyiɣ ad sen-d-fkeɣ tiɣri seg wawal n Sidi Ṛebbi, seg wayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ tira iqedsen, tin umi neqqar s tefransist la Bible, neɣ s taɛrabt lkitab lmuqaddas. Donc, ass-a bɣiɣ f ayen yeɛnan, twalam ayen ay iḍerrun akkagi di tmurt-nneɣ, tamurt ɛzizen deg wul-iw, tamurt ɛzizen fell-i, vraiment, vraiment. Parce que d tamurt-iw, parce que din i luleɣ, din i yi-ixleq Sidi Ṛebbi, ur yeɣliḍ ara imi yi-ixleq di tmurt-iw, mačči di tmurt nniḍen, ɣas akken yessawel-iyi-d tura i wakken ad kemmleɣ amecwar yid-s di tmurt-agi anida lliɣ, et puis ass-a d ayla-w, azekka n Sidi Ṛebbi, wass-a d ayla-w s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan daɣen, mačči, ce n'est pas un mérite, ce n'est pas une, mačči uklaleɣ neɣ d acu, mais s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Donc, voilà, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer s ayen i bɣiɣ ad t-id-cerkeɣ taṣebḥit-agi, bɣiɣ kan ad sellmeɣ ɣef wid ay d-yettwalin, wid ur walaɣ ara acḥal ayagi, wid ur répondiɣ ara, xas uran-iyi-d, d'ailleurs, ssurfet-iyi leɛnaya-nwen, parce que ddeqs les circonstances, amek i wen-d-nniɣ si tazwara, u, voilà, ur serrḥent ara ad iliɣ présent akkagi sur internet, sur les réseaux sociaux, daɣen sur CNA, sur CNA justement, pour clarifier juste un petit peu, c'est que nekk mačči d axeddam n CNA. Donc, ma yettunefk teswiɛt, ttruḥuɣ, nettemyawan akked watmaten d tiyessetmatin, nettseyyi ad nesɛeddi tiɣri neɣ akkagi, neɣ ayen i d-nɛac deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur nezmir ara, ur nezmir ara. Ur nesɛi ara lweqt, neɣ nesɛa d'autres engagements, mais c'est pas parce que nestehza di leqdic n Sidi Ṛebbi, xaṭi, leqdic n Sidi Ṛebbi d ayen i fag mazal sur terre, di lqaɛa. Mais voilà. Donc, ur ttxemmimet ara, ur sɛiɣ d acu yellan, ulac ugur. Ayen isbedd Sidi Ṛebbi, ḥedd ur yezmir ad t-yeɣḍel. Ɣas ad ilin wid ay yessinen ad s-xedmen accroche-pied, neɣ ad ssinen ad t-ɣeḍlen, ur iɣelli ara. Neɣ ɣas ad yeɣli, ur yettaweḍ ara tamurt, axaṭer Sidi Ṛebbi ad t-id-yerfed. Et xas des fois ad yaweḍ tamurt, ur yettruẓu ara. Sidi Ṛebbi ad t-iḥader. Et xas des fois ad yerreẓ, Sidi Ṛebbi ad t-ijber, ad t-yesseḥlu, ad t-yesbedd. Donc, neẓra akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, kullec iteddu ar s ayen ilhan i wid iḥemmlen Bab igenwan, akked wid i d-ittusawlen ɛla ḥsab n lebɣi-ines. Donc, voilà, ɣef annect-agi kan, u surfet-iyi leɛnaya-nwen. Donc, ad uɣaleɣ, ad xedmeɣ akkagi taqract, ad uɣaleɣ ar s ayen i bɣiɣ ad t-id-cerkeɣ. Donc, c'est par rapport à ce qui se passe di tmurt-nneɣ, ayen iḍerrun di tmurt-nneɣ. Lḥaǧa i yesferḥen aṭas, aṭas, c'est que ulac imenɣi. C'est très, très important. Ulac imenɣi, ulac imejraḥ, ulac ccwal. Et d ayen vraiment, d ayen yettencouragin, d ayen yessefraḥen, parce que mačči s ujenwi nekkat deg imenɣi, meɛna s wawal n Ṛebbi akked tẓallit, akken d-iqqar ucennay i yecnan ilmend lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Donc, tagi d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, neɣ plutôt, voilà, tagi c'est une introduction. Donc, bɣiɣ ass-a ad sɛeddiɣ tiɣri-inu d'abord i tmezdayt, timezgida, en général, i watmaten akked tyessetmatin, parce que pour moi, tagi d timezgida, atmaten akked tyessetmatin anda ma llan. D wigad-agi i d lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ. Bien sûr, llant tmezgidiwin d les baptistes et tout, anda llan iqeddacen et tout, et je suis quelqu'un qui, voilà, qui a toujours encouragé ça, qui a toujours recommandé annect-agi. Donc, d asmekti, mačči d ayen akken i qqaren ad d-sɛeddiɣ iman-iw nekkini ẓewreɣ neɣ ssneɣ, xaṭi, kif kif-aɣ akk, d Ṛebbi kan ay iqeddcen. Donc, ẓriɣ belli llan aṭas i ixeddmen annect-agi, c'est que timezgida, je pense, hein, sauf erreur de ma part, depuis le mois de décembre i tekcem di tẓallit. Akked tuẓumin. Donc, mačči kan parce que aṭas n tmezgidiwin i ixeddmen annect-agi, llan wigad i t-ixeddmen depuis 2009, mais ussan-agi iɛeddan, neɣ di lewqat-agi iɛeddan, tella tdukli n waṭas n tmezgidiwin n imḍebbren, et puis akked tmezgidiwin, i wakken ad ttuẓumen yal ass. Mkul ass, yettili win ay yuẓumen, yettili win ay yeẓẓallen. Et nekkin umneɣ belli, juste pour vous encourager, umneɣ belli d annect-agi i d-iḥerken ul n Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-iɛeddi waḍu-agi, neɣ c'est un vent qui souffle, ce n'est pas une tempête, hein, c'est un vent de Dieu, c'est le souffle de Dieu. Et donc, voilà, parce que awal Sidi Ṛebbi yenna-ak deg winna deg Ihellilen, yenna-ak, s tidet, d Ṛebbi i iḥekmen, d Ṛebbi i yettṣubbun, d Ṛebbi i yessalayen. C'est-à-dire, d Ṛebbi i izemren, seg yiḍ ar tfejrit, neɣ si tfejrit ar tmeddit, ad iṣubb leḥkem ijehlen, neɣ leḥkem ur neḥkim ara s leɛdel, s tḥeqqanit, gar yegduden, u daɣen yezmer ad yessali wid i d-ihegga. Donc, annect-agi, juste pour, voilà, pour encourager timezgida, c'est que nekk umneɣ, ttamneɣ vraiment s tezmert yellan di tuẓumin akked tẓallit d leḥmadi. Donc, amek i k-yenna deg wawal n Sidi Ṛebbi di Daniel, yenna-ak, d Sidi Ṛebbi i yettbeddilen lewqat, teswaɛin, d netta i yesseɣḍalayen igelliden ijehlen, i yettmuddun lekyasa i wukyisen, tamusni i yimusnawen. Wagi di Daniel, ixef wis sin, normalement di tseddart 20, neɣ ma taseddart 21. Donc, Sidi Ṛebbi i izemren ad ixdem annect-agi. Ḥala Sidi Ṛebbi i izemren, c'est-à-dire ad isbedd lḥakem, u ad iɣḍel, neɣ ad iɣḍel lḥakem. Donc, bɣiɣ déjà l'encouragement i watmaten, parce que ẓriɣ belli tkecmem déjà di tẓallit akked tuẓumin, nekkini anda zemreɣ ttdukkuleɣ-d yid-wen di ṛṛuḥ, et ttawiɣ-d akkagi les nouvelles et tout, et c'est vraiment très encourageant. Donc, tagi d lḥaǧa tamezwarut, c'est-à-dire c'est un encouragement mi ddukklent tmezgidiwin, imḍebbren n tmezgidiwin, i wakken ad ttuẓumen, ad ttẓallan. Et umneɣ belli tagi d tazwara kan. Et puis, bɣiɣ tiɣri-inu daɣen i tt-id-sɛeddiɣ i watmaten d tyessetmatin, akkagi, wid yettruḥun ar tmezgidiwin kan, neɣ même ur yettruḥu ara ar tmezgida, parce que ur yezmir ara, ur s-tefki ara teswiɛt ad iruḥ, neɣ yugad, parce que di twacult-is ur s-serrḥen ara ad iruḥ ar tmezgida. Deg wawal n Sidi Ṛebbi, qelbeɣ taseddart. Donc voilà. Wagi deg winat di Timothée, di tebrat tamezwarut n Timothée, n Paul plutôt, et Timothée, mmi-s di ṛṛuḥ, yenna-ak: J'encourage donc avant tout à faire des demandes, des prières et des supplications. C'est-à-dire ad wellheɣ uqbel leḥwayeǧ akk nniḍen akk, ad ilint tiẓalliyin, ad ilint ayen ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, s uḥellel, s tẓalliyin, s usteɛṛef ɣef ddemma n yemdanen akk. Igelliden, i wid iḥekmen, i wakken ad nizmir ad nɛac tudert di lehna, di talwit, di ṛṛeḥma, di leqder. D ayagi i yelhan, i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi amsellek-nneɣ. D netta i yebɣan d akken imdanen akk ad ttwaselken, u ar tmusni-ines ad d-asen. Donc, neẓra d akken Paul d win i exercin la politique. Enfin, exercin, il a fait face à politique, enfin, il s'est déclaré, yenna-d nekkini d Aṛuman n Rome, et puis yessuter i wakken ad iruḥ ar Pilate et tout, donc, i wakken ad idafeɛ, neɣ voilà, il va défendre sa foi, neɣ ayen swayes i yumen. Mais Paul, mi d-iɛac akk tignatin-agi, iɛac-itent-id akk, iwala amek i tga, ama d ssiyasa, ama ma d-yaf iman-is en face n wid ixeddmen la politique. Ini-ak uqbel akk ad txedmem annect-agi. C'est-à-dire d lḥeqq-nneɣ ad d-nini aql-aɣ ur nettɛici ara di teswiɛt yessefraḥen. D'ailleurs, vraiment, d lḥaǧa i yettaqraḥen, d lḥaǧa, des fois, ttruɣ, i d-yessruyen ma walaɣ wid yettruḥun ḥerraga akkagi, neɣ, juste entre parenthèses, une fois, yessawel-iyi-d yiwen si teflukt. I tamnem zdat Rebbi, 3 u nnefs n ṣṣbeḥ yessawel-iyi-d si teflukt. Yenna-k aql-aɣ neḥṣel, ur neẓri anda nruḥ, ur neẓri, akkagi et tout, kfan-aɣ waman, lḥaṣun, amek akken yakk. Nekkini d axeddam, yernu ɣef 4 n ṣṣbeḥ lliɣ d axeddam. Donc, vraiment, d lḥaǧa, voilà, d lḥaǧa yettaqraḥen, d lḥaǧa ijerḥen, d lḥaǧa yesseḥzanayen. Donc, voilà, donc, juste pour info, aqcic-nni yettwasellek et tout, ur sɛiɣ d acu t-yuɣen, wid yellan akked-sen ur sɛiɣ d acu ten-yuɣen. Donc, voilà. Et donc, ouais, ma yili lbaṭel, ma yili tiswiɛin ur nessefraḥ ara, tiswiɛin yesseqraḥen, leḥzen, lxedma ulac. Donc, d lḥeqq-nneɣ ad d-nini aql-aɣ ur nettɛici ara bxir. Parce que d ṣṣeḥ, nekkni nettekka ɣer tgelda igenwan, lameɛna aql-aɣ nettɛici di tgelda n lqaɛa. Donc, Lmasiḥ yenna-k, enfin, awal n Sidi Ṛebbi aux Corinthiens yenna-k, vous êtes les ambassadeurs du Christ sur terre. Donc, un ambassadeur d win ay iɛicen di tmurt, mačči d tamurt-is, ad yettmettil tamurt-is. Donc, ad ihder s tutlayt n tmurt-nni, u ad ihder ɣef tmurt-is. C'est très important, ad tdéfendiḍ tamurt-ik yellan d tamurt igenwan, lameɛna aql-aɣ di lqaɛa nettɛici, ilaq-aɣ qu'on garde les pieds sur terre. On est des citoyens célestes, pas des extracélestes, hein, mačči d les extraterrestres. Donc c'est important ad d-nini, voilà, ad d-ncerk akkagi ayen i ɣ-iqerḥen. Lameɛna uqbel akk annect-agi, bɣiɣ ad nili d wid ay yettẓallan, d wid ay yettuẓumen, d wid ay yettḥellilen Sidi Ṛebbi, u d wid ay yettẓallan ɣef le discernement aussi. Parce que des fois, as-neqqar i Sidi Ṛebbi, kkes-aɣ lḥakem-agi, err-aɣ-d lḥakem-agi nniḍen, je pense que taẓallit-agi txuṣṣ ciṭṭaḥ, hein, ma yella ur sexṣareɣ ara. Txuṣṣ cwiya parce que yella lemtel di Lɛehd Aqdim anda agdud n Sidi Ṛebbi, di lweqt anda yewweḍ-d lweqt Sidi Ṛebbi ad yesbedd agellid gar wegdud-is. Donc, Samuel yellan d nnbi. Donc, voilà, yella akked lemxalṭa akked Sidi Ṛebbi. Donc, Sidi Ṛebbi yenna-yas, "Ruḥ ad tesbeddeḍ Saül, Cawul." Win umi neqqar s teqbaylit neɣ s taɛrabt Cawul. Donc, Samuel izɛef, izɛef akken i yeḥzen, as-iqqar i Sidi Ṛebbi, "Amek ad dehneɣ yiwen am wagi, nekkini ẓriɣ belli mačči d wagi tebɣiḍ et tout." Et puis, Sidi Ṛebbi yenna-yas, "Ruḥ sbedd-it, parce que wagi mačči d nekk i t-ibɣan, d ccɛeb i t-ibɣan. Donc, ad s-fkeɣ i ccɛeb ayen ibɣa." Sidi Ṛebbi yettqadar tikli-nneɣ, yettqadar tiɣri-nneɣ, yettqadar tikti-nneɣ, tuktiwin-nneɣ, et yettqadar lebɣi-nneɣ aussi. Donc, agdud n Sidi Ṛebbi yessexṣar di teswiɛt-nni, parce que yebɣa agellid s tmuɣli-ines netta. Parce que mi iwala winna, agellid-nni iseḥḥer-it, balak yecbeḥ di lǧetta, balak ayen ad d-yeqqar, yessen ad yehder, balak ddeqs n les circonstances i yexdɛen agdud n Sidi Ṛebbi. Et neẓra d akken i taggara n wegdud n At Isṛayil neɣ n wegdud n Sidi Ṛebbi di lweqt-nni d taqerḥant. Sɛeddan-d lewqat, d ṣṣeḥ au début, rebḥen lgerrat et tout, akkagi, akkagi, mais après sɛeddan-d lewqat d iqerḥanen, neɣ tiswiɛin d tiqerḥanin. Armi d anga i d-yaweḍ lweqt anda agdud iɛeggeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, yendem ɣef wayen i yexdem, yenna-yas i Sidi Ṛebbi, "Tura nebɣa agellid, win ad textareḍ keččini, win ad tebɣiḍ keččini i tmurt-nneɣ." Et ad nẓer d ayenna i yesbedd Sidi Ṛebbi Dawed, udhin n Sidi Ṛebbi, amek i k-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-k, "Ufiɣ aqeddac akken t-ibɣa wul-iw, neɣ ɛla ḥsab n wul-iw." Donc, awufan nekni s imasiḥiyen, amek i d-nniɣ, tiɣri tamezwarut i imasiḥiyen, ufan nekni alli d win as-inin i Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, lebɣi-k ad yeḍru di lqaɛa akken i yella deg yigenwan. Sidi Ṛebbi, sbedd di tmurt-nneɣ win akken i tebɣiḍ keččini, win akken i theggaḍ keččini. C'est pas forcément ad yili d amasiḥi, hein? Yezmer ad yili d amasiḥi, mais pas forcément ad yili d amasiḥi. Mais ad yili d amdan yettaggaden Sidi Ṛebbi. Ad yili d amdan yebɣan ad ixdem neɣ ad yebnu tamurt n Lezzayer, ɛzizet aṭas ɣef wul n Sidi Ṛebbi tmurt n Lezzayer. Llan aṭas n lewɛud i yexdem Sidi Ṛebbi di tmurt n Lezzayer, llan aṭas n lewɛud urɛad nnekmalen. Llant aṭas les promesses n Sidi Ṛebbi. D asmekti kan, deg useggas n 81, deg useggas n 80, 81, llant les promesses n Sidi Ṛebbi anida di lewqat-nni llan ahat sin, tlata, rebɛa, 10 imasiḥiyen. Mais Sidi Ṛebbi yewɛed, yenna-k, d luluf ad d-yasen ar ɣur-i seg ugdud-agi, si tmurt n Leqbayel, si tmurt n Lezzayer, et puis si tmurt n Lezzayer ad ruḥen ar leǧnas merra, i wakken ad beccren lexbar n lxir. Donc, ɛzizet tmurt n Lezzayer ɣef Sidi Ṛebbi. Agdud yellan di Lezzayer ɛziz ɣef Sidi Ṛebbi. Ama d amasiḥi, ama mačči d amasiḥi. Parce que Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen merra. Yesɛa tiɣri, yesɛa iswiyen, surtout, voilà. Iswiyen yelhan, iswi yelhan i tmurt-nneɣ. Mais nekkini umneɣ anda i yura Sidi Ṛebbi, nni-ak ma yella yunez wegdud-iw, yesteɛṛef, yuɣal-d ar ɣur-i, yesteɛṛef ɣef lɣelṭat-ines, isuɣ-d ar ɣur-i. Nekkini ad d-rreɣ i tiɣri-ines, ad d-uɣaleɣ, ad t-sbeddeɣ, wa t-sseḥluɣ, wa t-barkeɣ. Donc, tiɣri, nekkini amek i wen-d-qqareɣ si tazwara, ur ẓriɣ ara, sɛiɣ-t vraiment d lḥir deg wul-iw, d akken nekkni s imasiḥiyen, ad neknu tagecrart s lebɣi-nneɣ, uqbel ad ɣ-ten-teknu teswiɛt zdat Sidi Ṛebbi. Ilaq-aɣ ad nili d wid ay yettanzen, ilaq-aɣ ad nili d wid ay yettẓallan, ilaq-aɣ ad nili d wid ay yettḥellilen Sidi Ṛebbi, ilaq-aɣ ad nili d wid ay yettẓallan ama ɣef wid iḥekmen di lweqt-agi, neɣ ɣef wid ad d-yasen. C'est très, très important. Et puis, ad nesɛu le discernement aussi. Ad nḥader iman-nneɣ seg wuccanen yersan abḍan n yizamaren. Aṭas akini, ma yella d nekkini ay iḥekmen, ma yella d nekkini ay iqedcen, ama di tmesgida neɣ anda nniḍen, akini ad xedmeɣ akkagi, ad xedmeɣ akkagi, ad xedmeɣ akkagi, wagi qqareɣ-as leqdic n Abisalum, Absalom. Absalom yellan contre Dawed, yettbeddaday ɣef tewwurt n ugellid, widak-nni akk umi yefka ara Dawed lḥeqq, parce que ḍelmen, yeqqar-asen: "Lukan d nekkini i d agellid, ad awen-fkeɣ lḥeqq." Ah ay amcum. Ah ay amcum. Taggara-ines tewɛer, taggara-ines d taggara yesseqraḥen. Donc, ur ẓriɣ ara, nniɣ-d waqila Absalom d mmi-s n Dawed. Donc, tagi, ḥadret iman-nwen. Ad nḥader iman-nneɣ, ad nili d wid yettẓallan ɣef le discernement. Ad nettwali leḥwayeǧ di ṛṛuḥ, ad s-neqqar i Sidi Ṛebbi, d anwi tebɣiḍ keččini, neɣ d anti tebɣiḍ. Je ne suis pas contre ad teḥkem tmeṭṭut aussi di Lezzayer. Donc, d anwa neɣ d anti tebɣiḍ a Sidi Ṛebbi ad yeḥkem? D anwa i tebɣiḍ ad tesbeddeḍ dagi di tmurt n Lezzayer? I wakken imdanen akk ad ɛicen di lehna. Parce que tamurt n Lezzayer mačči kan d inselmen. Llan yinselmen, llan imasiḥiyen, llan wid ur numin ara akk s Ṛebbi, llan wid ay yettamnen s yimẓuren, llan wid ay yettamnen s lecyux. Ad neẓẓal, ilaq-aɣ ad neẓẓal, yelha ad neẓẓal, d akken Sidi Ṛebbi ad yeddiriji taswiɛt-agi. Sidi Ṛebbi ad ikemmel, Sidi Ṛebbi ad yessebgen imcumen. Sidi Ṛebbi ad yexdem leḥwayeǧ ɛla ḥsab n wakken t-yebɣa. Donc, ad k-id-ɛerḍeɣ, ad kem-id-ɛerḍeɣ, mec ka telliḍ akkagi tura deg umkan-ik neɣ deg umkan-im, wakken ad neẓẓal ensemble di lweqt-agi. Sini Sidi Ṛebbi di leɛnaya-inek. Sidi Ṛebbi di leɛnaya-inek. Sidi Ṛebbi di leɛnaya-inek, tamurt n Lezzayer ɛzizet fell-ak. Agdud n Lezzayer ɛziz fell-ak. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef tmurt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ḥader, ḥader tamurt-nneɣ seg yimcumen. Ḥader tamurt-nneɣ seg uɛdaw, d aɛdaw, d cciṭan, akked wid ay yessexdam aya. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-inek, tweɛdeḍ-aɣ i tmurt n Lezzayer. Tweɛdeḍ-d i tmurt n Lezzayer d akken aṭas ad tselkeḍ. Tweɛdeḍ di tmurt n Lezzayer dakken aṭas n terwiḥin ad tselkeḍ, aṭas n imuḍan ad tesseḥluḍ, aṭas n wid yettwacudden si leqyud umi ad tefkeḍ tilelli. A Sidi Ṛebbi, tweɛdeḍ, tweɛdeḍ ad tennaleḍ même imdanen yellan di leḥkem. A Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ fell-asen, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ wakken ad ten-tbarkeḍ, bɣiɣ ad ddukleɣ akked weltma, akked yessetma-agi yellan di lweqt-agi, anida ma tellam. Bɣiɣ ad neddukel di ṛṛuḥ, a Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, ad k-d-ssutreɣ wakken ad tbarkeḍ tamurt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, tamurt-nneɣ attan gar ifassen-ik. Sidi Ṛebbi, barek. Sers-d fell-as ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi. Sseḥlu leǧruḥ-is, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, barek lɣella n tmurt-nneɣ. Barek, a Baba Ṛebbi, wid yellan yettɛicin di tmurt. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ ɣef lḥukm, a Sidi Ṛebbi, wigad-agi yellan di lweqt-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad d-uɣalen ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi, ad tuben, ad ḍelben ssmaḥ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, u ad k-d-ssutren ṛṛeḥma-inek, ma yella ad kemmlen, neɣ ad ten-tekkseḍ, a Sidi Ṛebbi. Parce que, a Sidi Ṛebbi, ulac win i izemren ad ibedd zdat-k, ulac win i izemren ad k-iqazem, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ulac amcum izemren, Sidi Ṛebbi, ulac wi izemren ad yebnu i wakken ad yessiweḍ ar ɣur-k. Ulac lǧehl, a Sidi Ṛebbi, i izemren ad iqazem tamussni-inek. Ulac, a Baba Ṛebbi, lkeṛh i izemren ad iqazem leḥmala-inek. Ulac tazmert di lqaɛa neɣ deg yigenwan, a Sidi Ṛebbi, d-ikkan nnig tezmert-inek. Parce que d kečč i d bab n tezmert. Sidi Ṛebbi, leɛnaya-inek, ḥader ɣef les jeunes-nneɣ, ḥader, a Sidi Ṛebbi, ɣef twaculin-nneɣ, ḥader, a Baba Ṛebbi, ɣef ddewla, ḥader, a Baba Ṛebbi, ɣef les autorités, ɣef la police, a Sidi Ṛebbi, ɣef les gendarmes, l'armée, a Sidi Ṛebbi, les magistrats, d ṭṭebba, d les ingénieurs, d ifellaḥen, a Sidi Ṛebbi, d wid yellan simple am nekkini, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-inek. Arwaḥ di teswiɛt-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, beggen-d tazmert-inek, beggen-d lɛaḍima-inek, beggen-d tamannagt-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tageldit-ik, a Baba Ṛebbi, ad tbedd deg igenwan. Tageldit-ik, a Baba Ṛebbi, ad tesseɣḍel tageldit n cciṭan. Tageldit-ik, a Baba Ṛebbi, nnur-inek, a Baba Ṛebbi, ad iɣerreq ṭṭlam. A Baba Ṛebbi, la perte d'espoir, le désespoir, ad t-id-iɣerrem l'espoir. L'espoir. Sidi Ṛebbi, taɛellamt-nneɣ nekkni d Lmasiḥ di Lezzayer. Taɛellamt-nneɣ d leḥmala, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, ẓẓu deg wulawen leḥmala. Sidi Ṛebbi, kkes lkeṛh seg wulawen. Seḥlu, a Baba Ṛebbi, wid ijerḥen. Barek, a Baba Ṛebbi, wid yettuneɛlen. Sidi Ṛebbi, leɛnaya-inek. I leɛnaya-inek. I leɛnaya-inek, a Baba Ṛebbi, ḥader ɣef wegdud-ik. Alléluia. Amin. Donc, tagi d tiɣri-inu i wid yumnen s Lmasiḥ, wid i yi-icuban. Bɣiɣ kan uqbel ad kfuɣ ad xedmeɣ tiɣri i wid ur nessin ara Lmasiḥ. Bɣiɣ ad sen-iniɣ dakken Lmasiḥ d tasarut i yal tawwurt iɣelqen. Lmasiḥ ad d-yerr i tiɣri i yal n wid yettɛeggiḍen. D tawwurt, ma tesṭurṭbeḍ, ad k-tt-id-yelli. Ma tessawleḍ-as, ad d-yerr i tiɣri. Ma tenniḍ-as efk-iyi ad ččeɣ, ad k-yini ečč a mmi. D Lmasiḥ, nekkini umneɣ, tagi d tiɣri-inu. Lukan agdud n Lezzayer merra ad yeddukel, ad yessiwel i Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-yini: "Rwaḥ, sellek tamurt n Lezzayer, sellek-aɣ seg yemcumen." Amnet-iyi, amnet-iyi. Ara tbedd Lezzayer. Sidi Ṛebbi ad yesbedd wid ad tt-iḥekmen. Ad tbedd, ad tili d lbaraka. Non seulement i tmurt-nneɣ neɣ i wegdud-is, lameɛna i yal tamurt. Ad tili d taɛwint n lbaraka, la source de bénédiction. L'unique, la meilleure solution i tmurt n Lezzayer d Yasuɛ Lmasiḥ. I netta tamannagt d ccan d lɛaz. Ad ken-ibarek Ṛebbi, wid ibarek Ṛebbi tiwaculin-nwen, wid ɛzizen fell-awen. Ar tedwilt ad d-iteddun ɣer une autre vidéo, je vais faire vraiment des efforts wakken ad d-xedmeɣ la vidéo tayeḍnin. Et puis, voilà, ttḥadaret iman-nwen. Ttẓallat fell-aneɣ aussi, i nekkni dagi yellan di lɣerba, i wakken ad nili d lbaraka daɣen i tmura-agi anda nettɛici, parce que d ayen i d-yenna aussi wawal n Sidi Ṛebbi, wa nili d ssebba n leslak i waṭas n terwiḥin. Ar la prochaine vidéo, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi akk. Saḥitu.